Hello, bài sống khó cho nó hai hai làm số bộ hai đồng bay one số અંદર cho nó cả hai đồng bay này đấy bài sống thì này kubang mà quốc sana này sigang nó cái sai video ang phun lúc này ô video này mà đi ra cái chung chung kita quốc share khai này te chini tong ko song tong này public tamu comment khai cả ô borok no borok gendor soi man kana thumbnail lugoi no ang tini bini chak ni kok kisa sanai bokhorok se MDC ngi chung poila chung bini kok ma khanai na he da ngandro bo khanai na de khana mani yagulo chung kok sala nai bo ta mu hinai komani bisingo to chung kubang manu ko komani bisingo no no semi ai line bon tam sangke sia education gurui Bhorok abah kubang ma comment aro tongo nge soi ma yang bono tong hinai chung bini kok khnai nai mane pore chung bo o comment bai o bono je hinmani abo goda gothok mada mochang chung khnai nai khnai ya khobla na nge chung phari chung sapsa kha logoi bini kok chung khnai nai kiseta 1 minute 2 minute dok ulo party bukurika এবং তীব্রা সাইকুত বুকুরিকা গেটার তীব্রালেন তো 10 দিন বিশিনো সিমান নাই নিবক সামানি গেটার তীব্রালেন বুকুরিকা পঞ্চায়েত বিশিনো বাড়ির নাই হিমানি 200 নি শাখা আবু বপরম কুরিকা এরপরে কুস্তা কুস লেখার আইগা আবু বুকুরিকা ওয়ান লাস্ট ফাইট আবু বুকুরিকা 100 জীবনে ফাইট শেষ হই থাকজাকে সব বিষয় তো যেসব যে তীব্রামত হরজু তো বিজেপি ও পুত্রু পাইজা তীব্রামতা তো সান্নাই পার্টি রুনাই পার্টি হ্যাঙ্কে সান্নাই পার্টি নি রোগী দনা না ত্রিপুরা রাজ্যের বরং না রুনাই পার্টি নি লগি দনা না সান্নাইনি পার্টিও দংখাবো সান মানে সানে সিমাই আরে তানি আপনো তান রুনাই সমন রোমান স্ক্রিপ্ট ই রাজ্য নে ইনি ও জায়গা না রোমান স্ক্রিপ্ট বাই সিজে দং সারে ইংলিশ স্ক্রিপ্ট ফরেন কান্ট্রি নি ভাষা জোমান script abatak roman only romance songchir a romance ni braba roman boiro suggestion dewo script 100 বছর 200 বছর bo manya gei nor nugoi man kana belai muni kothok si haisi belai muni kothok ang wansu guta ang bo sia no do ang basu education ganang lekha pora ganang abai hinang bai thangno go sia phiaba ang lekha pora korei phano ang education korei phano ang je education ganang borok kok samani abono nayoi bono follow khayo bono tui surungu kok sanarok surungu tam khlake bahayung no abarok kicha try khay to surungnani phiaba bo bai thang je kok sanai bokai buini to surungmani koroi bo bai thang to sia no sia ha bo bai thang sia hene bo sia te buino nugoi surungmani bo kurui bo bai thang si sia bo je kok sawai tongo bo sak sia ni proman dioi bo kok sawai tongo aro se bo buino suggestion di tongo tam suggestion di bo no nukhana chungte se khane na na এই লাইফস্টাইল ভাই 100 বছর 200 বছর ইংলিশ মানে সানে সিমাই আরে রে আপনো তান নির্ণয় সমন রোমান স্ক্রিপ্ট ই রাজ্য নে ইনি ও জায়গা না tao roman singkhana bo ইংলিশ স্ক্রিপ্ট ইংলিশ স্ক্রিপ্ট ফরেন কান্ট্রি নি ভাষা জোমান স্ক্রিপ্ট আবাদা রোমান only রোমান্স সংচির আর রোমান্স নি আবাদা রোমান্টিক সংচির রোমান স্ক্রিপ্ট 100 বছর 200 বছর bo manya roman abo tabuk roman lia roman ke abo tabuk romance ngoi thanga romance romance ngoi thanga ang sanan musungo tam sebin mung tam kha Lutcha ta na tam jana ga so bin mung no asuk ngo karak khai sai mi ya Lutcha da na Lutchon jesa panong kha nung busu jora education ganang bang sawai mi ya ang sawai mi am so pheba nung o dunia ni je bororong no amsuk buka hene batawan suk di amsuk sia hene batawan suk di
Thajing ang sama hai nung busu zora education ganang abang soi maya. Pema nung buka hinoi buibo buka hinoi nung wan sukan gabon ni bo wrong hai si. Ni bo chaya. Ni bo nung sak no ang belai buka. Ang belai sia hinoi nung sak no proman di man siklayo. Aro sungka da mongol sungka bono sarni ni o aro no sujak tong blasa Roman script by ini sama nih. Ini abo Roman script ya. Abo hingkai English sih. Abo hingkai English sih. Aro sini taku koroksa engo khema tongo komen khema tongo Bishu Devor mah noi. Bharatam sagana di o poddo Lutcha bonatam hini sagabo. English language no Roman script by sujago. Abono boda siako murkho ni sawaro. Comment situ ang sayawo. Comment. Ikan nanti ang belai kawan nak sih. Belai kawan nak. Busu zora sijak. Busu zora nukjak. Jung pang serai ke jung nukoi man kan. Ada. Aro kubang ma comment tunggu bono ku kamya. Bong tong kurui gian kurui ing sanai mangsi ga bong apor na thanglia amo pore ke ulo ano hinai o bosa na ang saya abodo aro je comment tong mani si kubang ma tong mani tege sa last pore si wano omullo de borma botam sanai bo aro kaisa kok se ade ba runai party se tong na ngo sanai party botam khane nei na tamuri khai no ha ai rikha Ga aro kaisa omullo depor mahine tongo bosaka runai party le huno te prasani diman kaisa fano se ruimaya aba runai party hunoi sai tongko lachiu BJP jumla rokni kok khnai angke o BJP ni logi himoi tongnai rokno se wanao runai party hinor Rima nih ya kalau nungkok sadisa sungguh kaya noi, tamu mendera di kawan doro, tamu bukung di sitra koro, kali renai party wo, bikas no wo kong no sama kanau, sanai party wo datang nai renai party wo nai, baba jika thulu dari kanoro, mang no ritongku, tamu mendera di kasan doro, renai party ke rudi, Rima nih ya kalau kok sadita, cung mahir kar, cung mahir wo punuka, norok sawai punuk deh, tamu mendera di kawan. Roman script 300 bosor bo maya na so nung podol Lutcha nung decide kene so ba maya na nung podol Lutcha da renai nu phani nong ni da Roman script nung decide kene so ba nung maya na sanai so ba nung da renai maya na so je Roman script obos yang kaisa sungna ni musungo ang saimi ani koksa sang pia an bokhrogo je phaimana oboso dunia ni joto borong ni script tongo te prasan script to tong ti prasan script to tong kurui bla kurui hengke ti prasa hengke ai bobono hamja hengke chungni ni o katal script sanam ni tam sanam di abo chungte o 70 bosor ni uklogo chungte sa thangna musungya Chung tabu example kaisa chini ti prasane ekta script sanam kata chung bu script surung laina ni hingkai chung taisa ukul pisok sung nai haisi chung komor thanai abo chuno bu thana budiksi tekum ni script sanam de ne je doctor manik saha sawi tong mane narno rioi rinai narno ne baga wan sugoi tong narno alada script sanam ni je sawi tong mane abo chuno pura kumar sungna palase chung abo surung laimang si buike lai thangano bhag milka bhag noi Cungha ke ukulugo surung laijak ABCD surung laijak koko surung laijak tong lai kata hai no o script pai suma semai yang buike lai thang mana cungkai surung laijak seo jora chung bufuru pori sinai bufuru thang sinai bufuru master ung sinai bufuru chakri khai sinai bufuru office ung sinai obote sana jiko kori kya ingke chungti prasara abono decide khayo chung Roman script chung hamjago chung Roman script pai ingke chung sub surungjak chung pobo porijak chung suibo mano poribo mano
Ini cung Roman script no sini script no sini kok borok no sung sui nani. Apa sini icha boleh na? Tini o podo Lutcha hai borok bo Roman script tamo English tamo bobo se buji ya. Ha? Bo bai tang si sia. Apa sih bobo no sai tongka? Apa tabu Roman ungli ya? Roman sih boy tang kan itu. 300 বছর Manya. Tini borok hai ti prasa. Ang tini o BJP khai ruk thawai tongnai public runang sanam chung. Borok hai ti prasa u je maniksa hai borok no fan rioi tongmani bagoi. Borok hai murkho borok hai education kuroi borok sakno public no hamkrai khainai hinoi kok sawai tongnai borok ni jaroi no tini buni dofa nono yesi suloi kok sanani fan mano nungti prasad Dophano sak nang ekha kok sanani fan mano tini ei sob borok ni bagoi borok ni thani na qualification tongo education korita na borok ni thani o dofa buskango thangai tamung no o thot borok ni thani tongo borok ni thani o thot kuroi borok ni thani thot kaisa no tini tongsak chung ajinani o chuak ni mela chaya da chuak ni mela chakha borok ko borong baksa borok na aroma ni nugo ang tuyo chuak ni mela rioi aromo nge o athuk rok o mela chakha nge kobor chawo nge aram kharomoi mano mela chaja purtam kok sa borok sawai meya je bukhung ni phaimani sawo sakno neta hinoi porisoy rioi tongo yangkha malang khalang kok sawai thanglai malang khalang kok salai thanglai ko buisi tini sei borok juno kebengoi tongmani norok phang phang nugoi tong norok nugoi tongo nini script nono riya tamung ya tini Roman script jodi chung man khai kai tini podo Lutcha o podo Lutcha bini bagha kaham jadi ba botti prasa ya da ti prasa nong na bole ngi tini podo Lutcha hai borok si kacharo bachawoi tini Atul Deborma da sunghai borok kachara bachawoi tini Rampodo Jamatia sunghai borok tini borongona Vikas Deborma sunghai borok borongona Bipin Deborma sunghai borok si na chungnorongno Roman script ya jemon borok khai ti prasad Dophani borok ya borok Nigeria ni borok South Africa ni borok o ti prasad Dophao khobjak ya borok sak sak proman dioi sai tongman ko ya daba chungnorok no Roman script riya borok se buska gat ke jak o buni Dopha ka ke sa sumjak ko chini security tong borok no sa gat ke wono chung to olosi nayak to last se fenable nem bukia tikha achugo na haratong inga borok kai borok ni hanna ni no kebengoi riya inga o bororo ukulgo tongnai bororo phanma yangkai chungda manani phan chungda manani borono phanma nai ble nini nok ni borok bai no nono kebengri tingka inga phan to borok manai borok ni naimani le abo seble chung bahai klai borok no kobja khlai oi chung kat putlas na boy borok ni bisingti no borok no samung tangri tinani samung bolte kebeng mung ni samung tangri tinani nge borok ni lab jadi ba nge tina ngabun sana musungo o runai party hinoi ja samani mendra bo riya konro mendra na tiprasa o je hasan mani obokha jo tos tongra khodi je direct fan san mani obokha tos tongra khodi tini je tiprasa student rock scholarship aboni bagoisi joba ma akhoro o tiprasa rok bo jaga thang soika nora wan sobenari buni Dophano khada khana kan nora chini tiprasa Dopha simi pore nai yable wanjui Dopha rok to poribo borne to scholar phayo phiaba wanjui Dopha rok no chung scholar ni problem hinoi chung office adalat thanga lufre lai kana bujaga tokja kana sanlai tongmani chung nugia phia o tiprasa ni bisingo chung no hinkai pore nai borok phano si
freedom kama poria haise kebengoi tongo borok kebengoi tongo tini aro tiprasa hamkra montri asukja tini tam khlaiman kuno khlaimia bayam song ang tini abono sawo o borok chuak mela jaja khaise chuak mela boroni mungsa samungkoroi borok sawo gerta tipralan kurikha one last fight tam hene je sawo abono tuise borok happiness je gerta tipralan kurikha 125th amendment bill amo pasung liya abono tuise borok happiness amsuk gian kore borok rokomo abono tuise borok tong thokjak sakni yakungno sakno ruwa bai tanai tongmani klaya dabo abono tuise tong thokjak amo kha khamoi mokolni mukti klainani lekoi abono tuise borok tong thokjak amo kurikha tabo borok te sa excited ungjak borok bobono tuye titi adc elakana tabuk subaina ni baga planning je u adc subai maya ni baga borok adc elakao kubangma jaga burung nugoi tongo borok phainani musung tongo phai maya borok ni borok no danani musung dawai maya borok aboni bagoi no aro tam company factory sanamnani kubangma planning borok ni thani tongo inge borok phai maya o adc ne khajak tongmani bagoi tti adc ne khajak tongmani bagoi inge abono sebai rohor mangkhankhe borok tebo tiprasani jagano segoi tebo aro burung borok sorai mano dawai mano abo borok sawai mano borok ni giano tong abo bosi borok o podo Lutcha hai borok rampodo hai borok tini bipin hai borok bikas hai borok abono tu excited borok tong thokjak adc subaina angkha hei adc subaina angkha hei borok tong thokjak nai di monsu jora wansu mo borok ni borok buti borok nai di buti borok ang tini party no hamya hiya tini se borok no ang hamya ma hino bagya hamya ma hinge borok anti prasa blena anti prasa no botharnani nai tongoi jodi nukti prasa to tui chungti prasa ka chung khamok jak kha khamjak mokol ni mukti klaijak bagya ti prasa no phiangna ningai nung ge ti prasa to tui nung tong thokjak bahar jak mosajak hinge jenini ti prasa ni nukhungno subainani hinai kok sanai tong sawai tongnai bai baksa nungkai bagrum bare mosajak hinge nungkha bo type ni ti prasa no ang joli akha ang no hada hamjaknai tini tomsa adc ti prasa ni jago bjp ni jago khiglai hangke te develop ungli ya tini abuba buini kok sawai tongman si klai borok buini ti prasa ni yakni segoi buini wanjino rule khlai rikhanke jemon cpim rajyo bo cpm government tti adc bo cpm government amsuk kemo kebengnai koroi tini tam khlaika luti sugoi je tong koroi luti sugoi ses ti prasani elakao na kaham khlaika na tam khlaika ses pare sukaise nge tini angabo no sanamo sungo je bjp ni uklo khaprumbai tongnai borok no norok sakni yakungno saksi tano buitania abono ang sanamo sungo paithago ang te bisi kok sagla amhai borok tabuk ke adc election phai dong cm ni lifestyle bhai ke channel song ka adc nini para nini nogo bhai ke lifestyle channel ka nung sadia sogoi nai borok bui o bikas debor mahai borok hathai kotoro building koto tangmani diliwo nok paimani abaron nge borok sawai malia borok bo bikhari bo Lutcha ahwa hingke bobo buino amhai ne wansugoi bo obono okok saw je borok kha bikhari ni phaima bole buino luti chaw chanani nge bo haino bikhari o temasa borok na bobo wansugo bobo ang hai bikhari no bahai klai gari paiman kha
bahai bo suit kane manka bahai klai juta kawai manka boroni obviously tension boroni obviously cinta boi juta ka mane boi gari pai mane nung hai bikari ya boi public no thokai chawai luti oi o nung pai mane hai boi na tawan sudi o boroni sampoti tongbayo nini waitia president surasungdi nini tabo em sarunalungdi kubangma borok rang paisa ganang mangno borok rang paisa ganang mangno agini simino nung haya boino luti chanani boino luti chawai painani borok sampoti ganang mangno yang abono te bisi kok sana thanglia bayapsong tar wansuk di haisi sin thane wansuk na jora tong haisi amorok bai ta thokai jaksiri please ta thokai jaksiri amorok no interview nai haisi chau borni kok khnaoi surungna nai aman kok thaisa kuri haisi ang thaijing sai pekha juak mela sajak hai ulta pulta kok sai thango borok bai thango sai me chung tam kok sai thang haisi am haisi borok omo minus plus nangoi khamjak bokorok jotto ge belai hambai norok pai thau jor kungoi tongmani bagai norok ni wan sumung norok ni thing norok ni thot norok bo share khai mano ge hambai kobangma kok samani jaga norok jajak mani tongoi mano joli jak mani tongoi mano abo norok comment bising tu norok share khai mano ge malai norok bai next video hambai